Pini ningjeji ma? Kasiksak do ma nanglitum along, mane ka-shooting actor actress ahin pen? Ka-shooting actor actress aphan ke chethan dam joklo. Chethan dam joklo puta thekthevan mangli. Ning arong meset. Kalang dei. Oh. Lasi kan-er ke nang. Ne kan-er lo jo. Kardom. Pini ke day 2 of vlog lo, lasi dambomlo non. Achoi, chelang le dei, neke atumi achoi. Lang ko pini ke. Day 2 shooting abang ke. Oh, la, pini dengan non. Oh. Cameraman. Apa na lo? Cameraman. To tangte mo nanglang non mo dei asin abang ke. Jut un-e laso pirthe. Libom, libom, sitalo nangji. Finally non ke Langvoku nanglelo dei, kadokave ta jo daksi dopetlo, shooting chengpo. Cameraman atum pu chesik bomlo. Oh, kardom. Pini nelitum Rongthelu Production pen kejutsi angdeng non nelitum klempon bomlo. Lasi non ghonta isi ni angbong nelitum pajut-ikpo. Kardom dei. Nangtum nanglangdun-ik bom tha nelitum a-video abang Rongthelu Production pu along subscribe-ik tha. Nang chepaduk lo la, like-ik tha. Sound system along abang. Ya, kelang non tum topik dei ya. La singer la ya. Nangchedun kira ta. Oh, pu para abang, bang birthday cake kangthan do, hapu abang chobomlo. Ya. Kal birthday boy ke? Nang ma korte? Happy birthday dei. Thank you. Happy birthday! Ya. Pini shooting along ke birthday cake ta cholong. Cholong. But not my birthday, my friend Akash. Akash. Happy birthday, Akash. May God bless you. Cake chinglu kunglo lake. Lake actress lo dei. Lake actor lo. Alangli ke. So, dak abang ke non ke Ingti arong si dolo, Langvoku apar, Sen Bagan along. Dak abang ke ending apart lo. Lasi dak abang last shoot lo. Dak nanglelo non abang ke Langvoku pen hadak tangdet pen non abang pu abang thujuilo. Lasi non abang hala neli phit atum abang ke dress up bomlo. Ladak si a-shoot abang ke-enpo pulo. Lasi nanglitum labangso video neli hala episode 1 along kadokave alam than bomlo, lasi nanglitum kelangji aphan choningrilo la Rongthelu Production aphan. Oh, lapu atum ke ekdom dress up lo, ajak atum abang cameraman atum abang camera fitting bomlo. Ekdom ening hadi. Lut dit lo dak theke. A-shoot abang neli nangpaklang pothu po den te choklo la-an abang ya. Choreographer and sound system. Oi, langmir bara nang nak bodak asin ke ha. Oi, kali angno abang kali anung pensi meji bo. Sir, atum ke photographer. Photographer le chaho chebam, chebam. Bajrang Dal, Bajrang Dal. One step. Lake Sen arong pulo itum Karbi pen ke seta bang akhai alam eng isi throna la pusi pu. Makeup artist. Singer. Hello. To. Jo pu. Alohi nai chetongdun do. Kosong kere, cameraman po, ba? Oh, alangli. Romantic scene pu nai paklang. Romantic scene di. King Vlogs dei. Ta. Chepachini tha alohi. Element Dhoniram Teron. Nangli ke? Bikas Timung. Behind the scene kang nangpo dei. Klangpo ti, mathari no. Kardom, neli men Juniswar Rongpi, neli non ladak video album shooting bomlo, neli cherapdun bomlo. Ta choro lo. Netum makeup artist, Rongthelu Production. Music composer. Oh, non ladak Sen abagan a scene abang ke dak abang ke kejut ason lo. Last a step abang dolang, labang ke dak pen kaprek a location si ponpo nelitum. Lasi non la Rongthelu a Production a team pen kacherap kachiri kadokave jirpi jirpo atum ta pu penang an chepaduk lo. Lasi lapu ta anut kaprek kalilo, la Rongthelu a Production along pen isi arpu lo alangli ta. Lasi isi bak ningje athe do tahai lata. Neli men Songkiri Lekthe. Netum ladak Rongthelu Production ke non akimi lang. Lasi netum aphan nang support ik tha, subscribe ik tha, like ik tha, lapen share ik tha non ke. Lapen alangli ding i channel aphan sitame nangtum an support ik tha. Pen a video dance tame share ik tha. To, la-an si kangton. To, tangte pini la Sen abagan along abang ke nelitum kangtonlo puson si manlo, lasi non lapu. Si. To. Kejutsi actor ahin pen ta lamthe isi arju pon sinang. Tangte pini ke nelitum ta la Nangraji pu official video ka shooting ketanglo, daksi pajutlo, lasi laso video release dapo, la nangtum la first promo theklong, laso pen aphi ladak la behind the scene along ke la ding eso channel along theklong lapo, lasi alangli aphanta un an support noi lapen laso video nephan nanglangpi vek nanglangpi tha, lasi dak pensi, labangso chotai pensi nangtum aphan choningri dei, neke first time lang thek thek de ho. Lasi kadokave ta pu support dun hur nang, lasi la Rongthelu Production aphan abang kadokave ta ka subscribe aphansi nelitum team along pen choningrilo, lasi neli amat ta dolo, lasi to, tangte hala last a scene abang nelitum nangpaklang pon thuipo. Non dak kangtonlo, lasi kadokave ta pu sang phronglo ya, along kaprek a location kedang aphansi pu chesik le tilo. Hey. Hi. Ta. Ready? Action! Oh, Karbi Indira, I love you. Ik pini a-shoot abang ason kasiksak do ma? Pini shoot abang siksak ke thangta ave, seta lapulo pini itum footage lang namning koson pone, mo pini abang birta thupo. Acha. Kechokche kepho phi ai do te. Acha. Pini chelangsi. Aneke, ani kangsam abang dolo di? Dolo. Langmesenji di? Lang, langmesenji, anta non itum kechokche chelang nanglang puna nang ma. Acha. Lasi laso ateng lo. Ta, choro le. Ta, pini ningjeji ma? Kasiksak do ma nanglitum along, mane ka-shooting actor, actress ahin pen? Ka-shooting actor, actress aphan ke chethan nam joklo. Chethan joklo pu te thek thevan mangle. Ning arong meset. Kalang di. Oh. Lasi kaner ke nang. Ne kaner lo jo. Actress theklo ma? Thekpo di. Pini a-vlogs abang ke lapu-an si ington-ik kok nang. Kadokave ta pu chetong sarlo non abang hem kebak ko lasi. To, pu a-vlogs abang le pu lang-o. Kadokave ta Dikeso channel aphan subscribe moi, like, comments and subscribe lapen Rongthelu a-production aphan support dunnon. Lasi pini a-vlogs abang ke lapu-an le ington-ik kok nang. Kardom.